Una welcome to today's program wey we dey call I Can't Shout. And for this program, all of una wey don support us, we thank una well well. So we go still like make e be say una go help us share this video. Share all our video wey una dey enjoy. Also, as I dey talk so, abeg, if you never subscribe, make you just touch that subscribe button. Make you subscribe to the channel. Make you like us too, and make una dey follow us. Click for this notification wey you see, the notification button, so that una go dey get everything wey we dey do, every topic wey we dey talk, una no go miss any one. Today, the topic wey we wan talk with my brother here, Eddie Okri, na say the thing wey person dey take dey marry person, or the thing wey dey make person, man or woman, marry themselves, na for the person own selfish gain, or na say na just love? Na we wan talk today. So Eddie, how you see am? Because some people dey marry because of paper. For this country wey we dey for America or for abroad anywhere, dem go marry say, oh, because I wan get paper. But dem no go tell the other person o, say na paper na dem wan do o. Na true. Then some people na because of the sex na dem dey marry. Say, oh, the person sabi do well well. Another person o go say, oh, na the money. The person dey take care of me well well, dey follow me, e dey take care of me, dey buy me things, everything. Another one for men go say, oh, the man dey sabi cook. But you see say even some people, e get the ones wey be say, because the woman, if e dey shout, dey talk everything, or the man dey shout, dey talk, the other person go just keep quiet, just say, eh, this one no give me wahala. So wetin be the koko for this matter? How people take dey marry wey be say the marriage now go still dey go till yawa go burst? I mean, they say whatever goes up must come down. Because some people, they no sabi shut up their mouth. You dey do all this kind of arrange. Even we wey we dey America here, when we go Nigeria, the friend babe say we wan marry am. Na reason that person wan take marry you. Some go say, I don come from America. Make I take style do am so that before e go carry me, go give me green card. All these people, at the end of the day, you know, you go suddenly know. So when you don do am finish, when you don carry them reach here finish, now they go come show their real true devil's color. Wahala, fight, quarrel every day. So some of them, mostly women, if na the one wey born two or three children for you, woman wey dey stay inside village before, now you know where child support office dey. Ah, Mary Amaka, leave that side. So now you now you go come dey run Kiti kiti. Kiti kiti, kata kata. You go come, catapult go come. No drink water drop cup. So na there the kpengbu dey o. So before you do anything with somebody, na conversation like I dey always dey talk. And if the person dey very secretive, you sef, you go put your ears down, make you dey listen. Those wey just marry say because of, ah, this woman get full pack, the breast heavy, the yansh make them. Ooh, don't worry. By the time you come find out say na foam dey inside, and you don marry finish, they no go take am back. They no dey return wife. So they say no be the market wey you buy. What I saw in the beginning is not what I'm seeing. You see, no, no. Some of them for night, go dey blow whistle. Ah, so wetin happen now? Wetin, babe? Wetin dey happen? You go down dey talk for night. Maybe get your own ogbanje husband wey una dey get time for night wey dey communicate. You no go fit stop am again o. Una go dey find way una go do deliverance. Una go find pastor. Because some babes dey o, every day for night, na dem dey communicate o. For night, na dem dey wound heavily. You go dey sleep with babe like this. Small time, I say, wetin happen? I no touch this babe. Wetin? I no touch. Hey, babe, wetin dey happen? When the babe go open eye from inside sleep, eh? Because the movement wey she dey go through for that spiritual realm, when you stop am, e fit give you slap, wey be say doctor no go fit cure. But the thing be say, that one be say, na a different level. Yes. Na that one don dey. And that one go be say, okay, the man really like am na, so okay, make we go figure out wetin happen or as e take be. You know? How you wan take go find out about person wey be say babe wey you marry for house, another guy, another invisible guy dey woz am for night? Say wetin happen na? And this thing, you go dey woz the babe, babe no dey scream, but some invisible spirit dey woz am. I say, true, wetin go dey happen? No, but how you go still dey there? You dey there, you dey hear that. I dey hear am. E don happen to me koro koro na. This one no be say na gist o, so na heavy. That's why when you dey get relationship, make you carry them near body, make you understand them. When you come go marry kpengbu for house finish, your eye go dey, that time you come say this thing. That's why Victor wife go sing say, if you see mami water, never, never run away. And wetin, e say make you no run away na. Say make you stay. That one na you see the mami water now, but this mami water no gree tell you say be mami water. Some of them maybe they no know. But the matter wey as we dey take dey talk this thing be say, okay, now the thing wey make man go say he marry the person, and meanwhile you no tell the other person say na the game wey you dey play, na the wayo wey you dey play for inside your mind, say you just dey marry this person because e get im own money. Sometimes men dey do am, they go go marry woman wey be say im papa get money or im mama get money. No be say they like the woman like that now. Na that money na their eye Na dey. Yes, na im attract. You know, and they know say once that woman don born for them, they don attach to that family for good. Na true. Same thing as the woman. Say man wey be say e come from rich house, or the man get money, oh, make I go born first son for there. Once I born this first son, my leg don set, e don solid. No be say you like the man like that. So this na the things wey be say people suppose to use their other eye take think am well well, take look say, okay, oh, no be all the love wey this person dey tell me na true true say this person really like me, or na the thing wey I carry for body or wey I get na im dey come from. Na im dey come from. So make we take break, we go come back, make we come see how this waka be. Hello my people o, we don come back to our show wey we dey call I Can't Shout. Abeg, make una remember to subscribe, make una like us, and make una on notification button. Today we dey talk this matter of say people wey dey marry because dem get something wey dem hide for mind wey na im dem wan do, wey be their own hidden agenda, as oyibo dey call am. So Eddie, as we dey talk this thing, these women dem wey dey do this thing or these men wey dey do this thing, that kind thing sometimes e no dey end well. At all. Because at the end of the day, that person wey you think say you dey go dey play, say, oh, when I don get the thing wey I wan get, I go comot for inside. Na there na the person enter one chance o. Na so. You don enter finish, you no fit comot. It's true. You know, especially when children don enter matter. Or e be say some of all these girls wey dey go marry big men, dey marry rich men, think say na money you wan chop take run. Hey, when the man go finish with them, eh? Eddie, ordinary toothpick, dem no see comot for that place. Dem no go see comot. That one, most of them dey run comot with, even they go leave the children run now. Dem no fit collect children sef. You no fit collect, yes, you no fit carry the pikin. The man no go even gree you collect pikin. And like for Nigeria, wey be say the law for Nigeria, na man, once he don pay your dowry sef, na that one worse pass. Yes. Na him get children. No be like for abroad here wey be say you fit carry your children o. Na true. For Nigeria, you can't move. I mean, some people go come into marriage or relationship for ulterior motive, and you go even see am for their body signs, their way of artificial approach. Sometimes there you go see their nonsense go show small. You go dey, ah, sometimes you go dey count, wow, wetin happen? How thing come decide say me I come marry this person now? How manage? Most especially for women because of long throat. Na that be the wahala. You understand? So you know say your leg no reach that place. Okay, now you go marry man wey, because he get money, at the end of the day, the man no even get time to touch you or to spend time with you or to take you out. You see am, they say na big man, now you marry am. Now, no come dey complain or dey cry, dey vex, because you have your own ulterior motive why you marry the man. The man. You understand? So now, the man no see you technically as a class, because she get level wey how e take meet you. So if you dey go for serious meetings, you no carry you follow body. You no carry you follow body. So at the end of the day, so a lot of people go dey get problem with all this situation. For example, now you see man wey be say, for example, dem say na pilot. You dey hear so, block am. Some sef dey go do juju sef. Make the man for, you know, force themselves on these people with extra powers. At the end of the day, the man no dey even dey around. Small time don enter plane, don go. 2, 3 days, 1 month, never come back. When he come, he tired, he sleep. Then he go for him work meeting. So you know, you make you know say na wetin you take your own find, your hand find, now you see. Exactly. You know. The problem is say most people, when dem dey look for say, oh, I dey follow this person or I dey follow that person or things like that, dem no dey look for far. Na now, for the now, wetin I fit collect, how I fit be, how I go fit take marry this man, how I go fit take marry this woman, how I wan lock am down, how e wan take born for me. E be like some men, dem no ready for, dem no be husband material. Dem fit be papa material. Dem no ready for marriage to settle, but dem go deceive the girl like say dem wan marry because dem want children. Right. Because I no see the girl wey get sense wey you go come meet as man say, just born for me, I no wan marry you. You know? If na that one, that one na arrangement. Una two arrange am from beginning. But some of these men know say dem no be husband material, dem no wan marry, but dem just want to make that girl, make e born children for dem. Most especially. Once dem don collect the children, say e don born, dem go start to dey misbehave. That one na family arrange, mother and father arrangement. Na dey bring that one mostly pass. The man never ready say he wan born or he wan settle down or, I mean, he wan marry any woman. Dem go come go village, go arrange one babe wey go, you know, come born for the guy. Mama and papa go come carry pikin take. And meanwhile, the two of them no dey gree, dem no dey see each other because the guy mind, he no know this person. Him mind no even dey there. So all those by force arrange wey dem dey do. That one na another. Na another gbege for ground. Another wahala. You know, so I believe say before person dey even dey reach that point, boyfriend, girlfriend is okay, we just dey do boyfriend, girlfriend. But when e come say, okay o, if na say na relationship or na say na something wey be say you want this thing for long term, e good make e be say make the person no deceive person. Because na im, you know how many of our Nigerian people dey for jail right now wey dem don kill their wife? Plenty. Up till today, e don dey happen before me enter this America. E don even continue to dey happen. Even dey happen. Because of say the woman don enter town, e don feel say, okay o, na him. Meanwhile, this man don bring you come, don send you go school, don do everything. He say, oh, he don see wife. Me, I even dey blame those men wey dey do that thing because, Eddie, you know say from wetin I hear o, I no go o, na wetin I hear o, say some of these men, because dem know say, oh, nurse for America, oh, nurse dey make money, nurse dey make money. They say some of these men go go line up for nursing school for Nigeria. Dey wait, dey look when the girls dem dey comot from the hostel or class. Dem go come find out who that girl be. Dem go come go find their family, come arrange the marriage, come do, come carry the girl come here. You no know the girl before. E no know you before. E don hear abroad. Nigeria wey be say as things be, as things tight, all the antenna don stand. Na the dollar dem dey see that time. Dem no dey see any other thing o. No be love dey for their eye that time. You yourself, you come do, you come carry am come. Fine, you carry am. Why na nurse you go find? Why you no go find another place? You wey go carry am come find say na nurse you go bring. You yourself, you get plan. The another thing, talking about this nurse thing, some girls, most of our women, you know, these are the ulterior motive thing wey people dey get behind their mind. You carry woman come from Nigeria. Once she reach here, say, "Ah, honey, I want to go to school, go study nursing." When they reach here, don study nursing, don enter, don start work. After the first, second year, woman don change character. When you go first buy Sequoia. You go first buy Sequoia, buy Sequoia wey go park for front of the nursing home wey go dey work. That's why most people when they come, they say, ah, they no wan make their woman go do nursing and all that stuff. And we no know the cult wey dey behind nursing here, wey be say once they bring woman from Nigeria, e start the work finish, woman don wear another character. Because nursing na the easiest way out for them. 2 years, you don become LPN, nurse, this thing. After 2 years, you go don do another 2 years, you don become a nurse. That na the fast way, easy way out. And no be say some of them na for nursing home na dem dey go work. So na thing wey dem dey flexible with, you know. But the man too himself no dey understand the pressure wey dey for that work. Say this woman no go dey house o. Na 12 hour, 12 hour, 12 hour, 3 days straight. So by the time wey dem make, wahala don enter. I don get one man wey dey chase me before. He no know, he don forget, he no know say me know him wife. I ask am say, "You marry?" He say, "Something like that." Meanwhile, the time wey he take dey chase me, this man wife dey for nursing home, dey or for night shift, dey work. Dey work. Eh? So women, una wey dey say, oh, dem wan marry come here. Well, some of these women, they get plan too. The man get plan. So na there the wahala dey start from. Na job man. Mugu jam maga. Who go be maga? Na him be the thing. Abi na how they talk am, mugu join maga, join maga or whichever one. Who go be the oga for inside? So, maga jam mugu. Mugu. So, my people o, I just wan tell una say make una think this thing well well, so that we no go dey get all this kind problem wey dey create, wey dem go look am na we take our own hand, say na him take do ourselves. So until next time o, I thank una again. Make una help me subscribe to that button and make una follow us, make una like us. If una get the thing wey una want make we talk about, make una send me message, send my brother Eddie message. The thing dey show for our address for the show, dey show for this screen here, so that we go answer all of una question. And again, if una wan come this show, say una like am well well, una dey for Atlanta, I go say make dem bring special chair keep for una, we go entertain una well well. Thank you o for make una dey listen. Until next time, una bye bye o.